Halo teman-teman, apa kabar? Sa harap kamu semua baik-baik saja. Oke, seperti di judul teman-teman, kali ini kitong akan reaksi lagu dari Paskah LA feat Lemon feat Choco Lexo yang judulnya Social Media Girl. Girl, girl, G, G, G. Ya, itu sudah. Oke, lagu ini requestan dari saudari Windy Cynthia. Terima kasih banyak. Seperti biasa, sebelum kitong masuk ke dia punya video reaksi, buat teman-teman dorang yang suka nonton-nonton video reaksi atau video-video apapun itu, kam bisa lihat-lihat dulu di situ, ada banyak video di channel ini. Kam bisa klik tombol subscribe yang ada di bawah tuh, dan jangan lupa kasih nyala dia punya tombol notifikasi supaya kam tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Dan oke, sudah, kalau begitu langsung saja kitong lihat dia punya musik video seperti apa. Divana Weya. Oke. Liawi. Oke. Diam-diam kalian saling telpon. Direct by Divana. Ko tampil ceria di media. Kam dua pu dunia. Oke. Sio kam yang juara, tra liat hati ini terluka parah. Oh. Oke, jadi yang baru sa tangkap sedikit, dia bilang, "Kam kasih naik status di sosial media, kalau dong bahagia, begini-begini." Baru laki-laki ini bilang, "Bah, kam tidak tahu kah kalau sa sakit hati lihat barang itu?" Dan oke, kira-kira seperti begitu, dan lanjut lagi ya, teman-teman. Kasih jatuh cinta pasti limit, baby. Oke. Kasih jatuh cinta pasti limit, baby. Ko kasih jatuh cinta pasti limit, baby. Ko kasih jatuh cinta pasti limit, enak, enak, enak. Baby. Ko kasih jatuh cinta pasti limit. Aduh, sa su tara mampu, eh. Ko su buat sa pu hati broken jauh, eh. Asik. Aduh, baby, sa tra mampu, eh, ko buat sa punya hati sudah broken jauh, eh. Keren sekali. Baru masuk sepanggal anak nih, tapi enak sekali, teman-teman. Dan ulang sedikit, eh, bagian dia punya yang sebelum masuk nih enak sekali. Ulang, eh, bagian sini. Oke. Pasti limit, baby. Ko kasih jatuh cinta pasti limit. Asik. Sa su tara mampu, eh. Ko su buat sa pu hati broken jauh, eh. Ko bilang ko sayang, ko tipu, ko jalan. Oke. Sayang jalan tu bye-bye. I'm fine, but I'm broken hearted. True story, bye. Babe, you why? Want to stress you why? Babe, you like it, you know what I mean. Then I'm fresh, 'cause you forget me, yeah, yeah. Babe, babe, yeah, yeah. Baby, you lie. Hai, enak sekali. Oke, jadi dia kayak merasa tertipu begitu, kayak dia bilang, "Ko sudah kasih jatuh cinta sa, ko sudah buat sa suka sama ko, baru ternyata ko tidak jadi sama sa, begini-begini." Dan dia bilang, "Ko upload status-status di media sosial dan sa lihat itu, itu buat sa sedih." Dan dia merasa kayak, ah, itu sudah. Teman-teman, kalau kam merasakan demikian, bisa tulis di kolom komentar di bawah. Keren sekali, teman-teman. Ini lagu nih dong upload tanggal 12 Agustus 2020, teman-teman. Dan sudah lumayan lama sih, tapi enak sekali. Dan sa rasa-rasa kayak nonton video rap orang luar begitu. Dan ya, padahal ini sa pu saudara-saudara dorang yang dari Papua, tapi keren sekali sih. Lanjut lagi ya. You lie, hey, in the social media, yeah, baby, you lie. Ih, enak sekali dia pu suara. Asik, andalan, andalan. Ko baku tipu deng yang lain. Diam-diam ko bermain. Oke. Ko kasih naik dengan dia pantul darah jaskon. Padahal su tau uncang di media ko su bohong. Ko baku tipu deng yang lain. Oke. Diam-diam ko bermain. Enak sekali, teman-teman. Ko kasih naik dengan dia pantul darah jaskon. Padahal su tau uncang di media ko su bohong. Ko baku tipu deng yang lain. Sa su tau. Dan oke, teman-teman, dia punya bagian apa namanya? Ko baku tipu deng yang lain itu enak sekali. Dan ulang sedikit, tolong ulang sedikit ya. Bagian sini nih. Ini juga enak sekali. Ada. Ih, enak sekali. Santai saja, weh. Sa mo setengah mati, ko kira ko siapa, eh? Sa akui memang sa sakit hati, semua gara-gara ko. But I can sweat that 'cause I love the hoe, yeah. Berapa kali baru ko mengerti? Berapa kali baru ko berhenti? Bicara sampe mulut babusa juga ko tra akan dengar, ko tra peduli. Oke, dia punya, lah, keren sekali dia punya, dong punya beat juga, dia punya musik juga enak sekali, macam kalau kam dengar pakai headset tuh kayak macam ada bass yang boom, boom, turun begitu, dan itu keren sekali sih. Dan sa dengar, sa senang saja dengarnya, dan dong punya rapping juga bagus sekali, teman-teman. Dan betul-betul sa rasa kayak apa ya, enak sekali, sa menikmati sekali lagu ini. Kam bisa langsung nonton dia punya video klip di link yang ada di deskripsi di bawah, teman-teman. Kam bisa klik saja di situ. Dan oke, lanjut lagi, teman-teman. Baik ko say, sa juga mo say, sa tara mo stay. Ko dua macam ko, tra pantas skali sa mo panggil baby. People say that she a victim, but really she's undercover. Oke, jadi dia ni sedang, apa namanya, dia sedang ungkapkan dia punya rasa sakit hati dengan perem yang mungkin dia ketemu di sosial media ka apa. Tapi ya tidak tahu teman-teman, kadang-kadang juga atau kadang-kadang macam kitong ketemu orang dari sosial media, ada yang sesuai dengan torang dan ada yang tidak sesuai dengan torang toh, tergantung saja. Lagu ini dia bilang bahwa macam ibaratnya perem ini dia su kasi harapan ke dia, su kasi harapan-harapan begitu, tapi akhir-akhirnya dong tidak jadi dan sa punya rasa nih bagaimana, dan dia sedang menceritakan seperti begitu sih yang sa tangkap teman-teman. Tapi kalau teman-teman yang punya pendapat lain bisa tulis di kolom komentar di bawah dan lanjut lagi teman-teman, ini keren sekali. Lanjut ya. Should've never ever trust her. She is special. She just like the others, yeah. People say that she a victim. But really she's undercover. Kayak barat-barat sekali, keren sekali teman-teman. She ain't special. She just like the others. Ko baku tipu deng yang lain. Su diam-diam ko bermain. Asik. Ko kasi naik dengan dia pantul dara jeskon. Padahal su tau canggih media ko su bohong. Asik. Itu teman-teman, itu yang saya bilang ciri-ciri lagu-lagu enak tuh, tong baru dengar satu kali, dua kali, kitong sudah bisa ikut-ikut menyanyi dan luar biasa sekali. Lanjut lagi. Deng yang lain. Su diam-diam ko bermain. Ko kasi naik dengan dia pantul dara jeskon. Padahal su tau canggih media ko su bohong. Oke. Baku tipu deng yang lain. Oke, baik, keren sekali asli. Oke, teman-teman, su selesai dia punya video, sabar ya, sa kasi keluar ini dulu. Dan oke teman-teman, tong sudah selesai nonton dia punya video klip dan asli luar biasa, itu keren sekali dia punya lagu, dong punya musik video, dong punya semua-semua keren sekali. Sa baru dengar lagu ini dan luar biasa sekali. Terima kasih buat saudari Windy Cynthia yang sudah request lagu ini. Terima kasih banyak. Teman-teman, kalau dong punya referensi lagu-lagu yang bagus seperti saudari Windy Cynthia begini, kam bisa tulis di kolom komentar di bawah teman-teman, dan tong akan reaksi di video selanjutnya. Terus berkarya buat teman-teman dorang, luar biasa, tidak tipu, keren sekali. Kam keren sekali, tetap berkarya, terus tingkatkan kam punya kualitas video dan semua-semuanya sudah bagus sekali teman-teman. Sa tunggu karya selanjutnya dari teman-teman Mepa Lemon karena ini di-upload di YouTube-nya Mepa Lemon. Nah, buat teman-teman dorang juga jangan lupa subscribe, jangan lupa share juga dong punya video di sana. Sa sudah taruh semua di link di deskripsi di bawah, teman-teman dong bisa langsung cek saja di situ. Dan oke sudah, kalau begitu kitong berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Yosep Palabiran pamit, jaga kesehatan, Tuhan Yesus memberkati. Hana Motok Nayak, hormat. Dah. Ko baku tipu deng yang lain. Su diam-diam ko bermain. Ko kasi naik dengan dia pantul dara jeskon. Padahal su tau canggih media ko su bohong. Ko baku tipu deng yang lain. Su diam-diam ko bermain. Ko kasi naik dengan dia pantul dara.